Kasamtan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, alas 5:02 nin hapon. An oras hatod sa Indokang Knorr Broth Cubes. Gawing midi sarap ang tinola with Knorr Chicken Cubes. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanal bay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangarang ka News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, marhay na hapon. Go ahead. Naputol. Sige, mamaya babalikan natin ang detalye sa lado lokal. Mientras tanto, sa lado nasyonal, ipig-anunsyo kang Presidential Communications Office na napili ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Monica Louise Nikki P. Teodoro bilang bagong Special Envoy of the President sa United Nations Children's Fund o UNICEF. Si Teodoro ang agom ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na nagsiserbi bilang representante kan First District kan Tarlac magpuon 2007 sagkod 2010. Afuera kay Teodoro, pinagnombraran man si Noel Eugene Eusebio M. Servigon bilang embahador on extraordinary and plenipotentiary sa Romania sa irarumkan Department of Foreign Affairs. Mientras tanto, pinaburan ka nagkapirang mga security experts ang pahayag ni Presidente Bongbong Marcos Jr. manungod sa posibilidad kan pagdakol kan external threat o patakot sa luwas kang nasyon. Sinabi ni International Relations Professor asin security expert Renato De Castro na direktang maafektaran ang Pilipinas lalo na kung magkaigoning ribok sa pag-ultanan kan China asin Taiwan. Dagdag pa ni De Castro, nasa 200,000 ang numero kan mga overseas Filipino workers sa Taiwan. Dakula man ang puwersa kan China lalo na sa isyu kan teritoryo sa kadagatan dahil ini ang may pinakang dakulang Navy Force sa bilog na kinakban. Dagdagan tan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya na si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, maray na hapon. Go ahead. May reklamo ang riding public sa pasistema kanibang bus company na nagbibiyahing naga-Albay o Legazpi kung sainan mga maraot na eksperyensya kan mga naglulunad bus hali naga pasiring digdi sa Albay. Iyo ang cutting trip. Ang pasistema sa paradahan duman sa Naga, ang Karatula, hali Naga, diretso Legazpi ang ruta. Nagpipinsar ang mga paralunad, masusunod ang nasususog sa Karatula. Ang problema pag-abot sa Banwaan kan Pulangi sa dahil masabot na rason, pipa baraba. So mga mababa sa Uwas, Ligaw, Ginobatan Kamalig to Legazpi, iyo ang apektado. An instruction kan conductor o driver mag-transfer na lang sa mga bus na namamasada man na iabutan digdi sa paradahan sa Pulangi na iyon na madiretso na sana sa Legazpi. Ang reklamo kan mga pasaheros nagiging double ride although dahil na nindagdag na pamasahe. Ang problema sana sa mga may karga o sa mga nagmamadali na antala ninhuli sa palipat-lipat nin bus. Ini ang bagay na nalilibungan ka na mga nagreklamong riding public asin naghahapot ang mga ini kung pwede na mag-intervenir ka ini ang LTFRB sa pagtubod na may violasyon ng ibang driver nin bus na araw sa araw ka ini napasastima sa rutang Naga-Legazping biyahe. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News.
Thank you so much sa Chief Jimmy sa dagdag na istorya sa lado lokal. Buwelta kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Sigun sa Department of Transportation, makakatabang ang 5 bagong barko kan Philippine Coast Guard sa pagpakusog sa pagresponde kan Pilipinas sa nagbabanderang tensyon sa West Philippine Sea. Sa pahayag ni DOTR Secretary Jaime Bautista, ang 5 97 metros na multi-role response vessels na nakuha sa Lindungkan Maritime Safety Capacity Improvement Project Phase 3 makakatabang tanganing maprotehiran ang mga Pilipinong parasira sa laog kan exclusive economic zone. Mientras tanto, sinabi pa ni Bautista na ang Japan-made multi-role vessels importante sa strategic response kan Philippine Coast Guard sa presenteng tensyon sa West Philippine Sea. Binareta na naman sa mga di na isihan na kan China. Nangapudan sa liwat ang mga senadores na ipasara na ang mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO matapos madiskubre ang mga Chinese military uniforms sa pinagkonduktang raid sa POGO Hub sa Porac, Pampanga. Sa pahayag ni Senadora Riza Ontiveros, ang pagkakadiscover kan subuot na uniforme kan People's Liberation Army sa compound kang Lucky South 99 nagpapatutuo sa mga impormasyon kan intelligence agencies na igwaning koneksyon ang POGO sa mga foreign intelligence assets. Sinabi man ni Senador Sherwin Gatchalian na ang mga nakuang aligadong uniforme sarong patakot sa seguridad kang nasyon. Binuksan man kan POGO ang pintuan bako sana sa mga sindikato, pati man sa maabot maglaog sa gobyerno o kaya na magraw-raw sa gobyerno kan Pilipinas. Sa katakod na bareta, igwaning tamang proseso na kaipuhan sunodon. Inian pahayag ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez may kinaaraman kung pabor siya o dai sa ipagbawal ang mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa Pilipinas. Sinabi ni Romualdez na kaipuhan dangogon ang gabos na stakeholder sa paagikan mga pagdangog bago magdesisyon ng gobyerno manungod digdi. Kasuhapon naglatag ning propwesto sa Kongreso ang Makabayan Block tanganing hagado na halion ang lisensya kan POGO para makapag-operate. Nakapalaman sa propestong lay na gibuhon krimen ang POGO na may kinaaraman sa money laundering asin human trafficking kung saan igwang 10 taon na pagkakakulong asin 10 milyones de pesos na penalidad. Naging silensyo sigun sa mga otoridad ang tulong aldaw na protesta kan transport group na Manibela sa taho kan padagos na implementasyon kan Public Utility Vehicle Modernization Program. Sigun kay Department of Transportation Undersecretary Anday Ortega, basado sa indang assessment, daining efekto sa mga commuter ang pagprotesta kan Manibela na pinunan kan grupo kan nakalis na Hunyo 10 sagkod matapos ngunya na Hunyo 12. Mientras tanto pigtawan doon kan opisyal na nakatutok ang gobyerno sa pag-implementar kan PUV Modernization Program kung saan ani una ini sa second phase o route rationalization. Bareta sa ibang nasyon. Gadan ang 49 katawo, mantang 140 man na iba pa ang nawawara matapos na magtiulob ang piglurada nindang bangka sa kadagatan na parte kan Yemen. Anas mga migrants asin refugee ang lunad kan bangka na hali sa Africa. Sigon sa United Nations International Organization for Migration, naigwang kabilugan na 260 katawo ang lunad kan bangka kung saan kadaklan kan mga ini hali sa Ethiopia asin Somalia. Nag-agi ang mga ini sa Gulf of Aden asin pag-abot sa parte kan Yemen duman nangyari ang remalazo. Naligtas ninda ang 71 katawo mantang 8 ang mga ini ang dinara sa ospital. Mientras nakaibanan sa mga nagadan ang anom na mga aki asin 31 kababaehan. Dahilan sa insidente nangapudan si IOM spokesperson Mohamed Dali
Abunahela na dapat gumibo ning lakdang ang mga nasyones tanganing masimbagan ang isyu nin kaligtasan kan mga migrants. Sa ladukan sports, may dagdag na armas ang National Women's Volleyball Team Alas Pilipinas sa katauhan ni Creamline star na sinda Toots Carlos asin Gemma Galanza. Piganunsyar ni National Team Head Coach George Brito ang pagsabay ni Carlos asin Galanza sa Alas Squad. Segun kay Brito, magkakaigwas sinda ning tune-up game sa Miyerkules, Hunyo 12, kaibanan si Carlos asin Galanza mantang pupunan sa indang training sa masunod na semana. Enot ng tinangro, sinda Carlos asin Galanza makaibanan sa Alas Pilipinas para sa 2024 AVC Challenge Cup, pero parehong nagsayom ang dua dahil sa haloy ng nakaplanong celebratory trip ninda sa Spain sa pagkampiyon giraray sa Premier Volleyball League. Kan bulanin Mayo kompleto, kaya kan bulanin Mayo kinumpleto kan Alas ang historic AVC Challenge Cup campaign na ipiguli ang primerong bronze medal kang Pilipinas sa nasabing kompetisyon matapos karuso ng Australia sa score na 25 kontra 23, 25 kontra 15, asin 25-7. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, Tata Nems Flora sa Technical Control, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marahay na hapon. Radyo